Деррига дуне сийрда доаккх мукъамо, цу тӀа къамаьл доаккх илли. Маьрша уйлаш йоаржъеш, сакхетам тоабу. Са мел долчун вахара безам лу мукъамо. Из я ший майрра хозал, из я лакхале. Моаршал да шуга, хьамсара телехьежархой. Эфире «Дега оаз» яха программа. Шуца я Дударнаькъан Макка. Таханара сайре вайца дӀахьош хургва ГӀалгӀай филармоне доакъашхо, тайп-тайпара мукъама инструмент ловзаеш, илли оалаш, Далла доккха начӀал денна вола Кханташнаькъан Жабраил. Маьрша воагӀалва хьо, Жабраил. Маьрша лолда, Дала ший хьо а йоагӀа маьрша. Кийча вий хьо таханара эфире тхоца дӀахьо? Со кийча ва-кх. Эггара хьалха Ӏа техача фотах лаьца вай мехкахошта дувца безам бар са. Фот дуккхача мехкашка яржа йола халкъа инструмент я. Из лелаю Кавказе, Юкъерча Азе, Ираке, Иране, Македоне, Турке мехка, иштта Гуржий мехка. Къаьстта Кавказе езаш тӀаэца из говзал. Хьалхара из инструмент юкъеяьннай вай замал 3000 шу хьалха. ГӀалгӀай мехка дукха ба цунна тӀакхувш а, лаьрхӀа из говзал Ӏомае школе ховш а. Ӏомаеш хилча, эггара аттагӀа йолча инструментех хет сона фот. ХӀана аьлча, тха цхьа гаргара кӀаьнк вар, 10 шу гарга хургдолаш. Сона дагадоагӀа, фот бе яле, коарча наьха самукъа доаккхаш лелаш хулар из, ше-ше из Ӏомабаь. ТӀаккха хьона фу хет цох, атта дий из Ӏомае? Атта да хьа чам хуле. Вот, хьа гаргарча саго фот дукха хийттачох тара, цунна хоза хийттай, значит, вот, а сона гитара хоза хийттаб, аз гитара Ӏомабаьб. Фу бахьан лаьрхӀар Ӏа фот дукха Ӏомале? Со Ӏоман кхы хӀама дац, аз сай по слуху дӀатохаш. Эггара хьалха мича хана техар Ӏа фот? Сайна иштта цхьа хоза илли хьахезача. ХӀанз 30 шу даьннад са, са 14 шу даьннача дийнахьа, тахан сона дагадоагӀа сона, са нанас сона совгӀат дар, из гитара ийцар сона. Золотой аьле оал царех аккордашта, кхо аккорд хьаекхар сога са нанас. И сай Ӏомабар аз из. Из гитара Ӏомабаьчул тӀехьагӀа тӀаккха балалайка сай Ӏомабар аз, дахчан пандар. Иштта фот по слуху сай дӀатохаш. Иштта дӀаболабалар са никъ, тӀаккха филармоне артист балха араваьлар со. ЦӀаккха дехкеваьнна хиннавий хьо Ӏайха харжача наькъах? ВаллахӀи, хиннавац со дехкеваьнна. Из эггара керттера да аьнна хет сона, дехке ца валар. Сога хаьттача, хьо санна бола нах чӀоагӀа эшаш ба вай къаман. Оаш дегӀайоалаю вай къаман культура. Цхьа йоккха юкъ яьккхар Ӏа валла сцена тӀа ца воалаш. Из оагӀув тахкар дар из е кхыдола бахьанаш дар хьа? ХӀара дийнахьа балха вар, концерташка вар, массанахьа вар. Со сай кӀаьдвалар, со сай сагот лора, цӀагӀа чувола безам боагӀар, цӀагӀа ваха безам боагӀар, сай дезалца цӀагӀа фу доагӀа хьажа. Иштта дукха телефонаш яр, массанахьа етташ, вехаш, дехьа-сехьа. КӀаьдвалар-кх со, тӀаккха сай цӀагӀа Ӏохайра со, массанахьа балхара дӀаваьнна, интернета чура араваьнна, сай цӀагӀа ваьгӀа са лиӀар аз. Вахара юкъе хала да из никъ лелабе, дий? Хала долаш да, хала доацаш да. Бахьан хала хилар да со стороны сога ладувгӀаш бола нах. Со везаш, со тӀаэцаш ба, со везаш, со тӀа ца эцаш ба. Шин даькъа ма бий уж нах, тӀаккха аз ориентироваться ду сай везараши, сайга ладувгӀа чам бараши. Сона а чам ба царга сайга ладувгӀийта. Ховш хилча, хьо везаш а, хьо хоза хеташ, хьога ладувгӀаш нах болга, из хала дезаш да из? Да, из да-кх из. Жабраил, хӀанз Ӏа цхьа илли даьккхача бакъахьа хетаргда сона а, вай мехкахошта. Я, бакъахьа да, хӀанз аз вайна, гешт долда, цу рая ювлой вай, илли а да-кх вайна. Сийрдал яьннай вай дай мехка, лоам мел малх хьалбоалаш мо. Бакъо яьннай вай дай мехка, Ӏан тӀехьа баьсте йоалаш мо. Цу дика кийча биа ва гӀалгӀа, доккхур дахкал хӀай ганати, ловза бахкал хӀай. Товраца, тупаца, майраца, деналца, хьай дина бардашца, дина оага дилахь ва гӀалгӀа, моастагӀа човхавел хӀай ганати, харцо эшаял хӀай. Товраца, тупаца, майраца, деналца, хьай дина бардашца, дина оага дилахь ва гӀалгӀа, моастагӀа човхавел хӀай ганати, харцо эшаял хӀай. Хьийкха дац хаш йоацаш, йоацаш, Туш лараш хьувхаш мо, вайза вац кӀант, лаьчал доацаш, мехка халкъа денал го. Ди дика кийчбиа ва гӀалгӀа, дог гурдаккхал, хӀай, кӀантий, ди ловза баккхал, хӀай. Товраца, топаца, майлаца, деналца, хьай дина баргашца, дуне оагадела ва гӀалгӀа, моастагӀа човхавел, хӀай, кӀантий, харцо эшаяла, хӀай. Товраца, топаца, майлаца, деналца, хьай дина баргашца, дуне оагадела ва гӀалгӀа, моастагӀа човхавел, хӀай, кӀантий, харцо эшаяла, хӀай. Харцо эшаяла, хӀай, кӀантий, харцо эшаяла, хӀай, кӀантий, харцо эшаяла, хӀай, кӀантий. Дера, дика-м аьлар, Жабел, Даьла раьза хилва хьона. Даьла раьза хилва. Дала гешт долда цунна, Йолой Рая илли да ма аьларий Ӏа даьккхар. ХӀанз из локхаш хул Нагнаькъан Лема, Доврбикнаькъан Зялимха, бакъда цар хӀаране цхьацца хӀама хувц из илли доаккхаш. Ӏа локхаш геттара хоза хийттар сона из. Ӏа зийра аз, цхьацца хӀама хийцадар Ӏа. ГӀалгӀа яхаш дола дош хийцад аз, цу кӀант оал цига. Харцо вай эшаве, эшаргья. Барт дика хургба. Из бахьанца аз хийцад уж дешаш. Цу гӀулакха Рая йиша Любас йистхиннавар со. Классически гитара хьалхара хьабаьннаб 16-гӀча бӀаьшере Испане. Из инструмент геттара яьржа хиннай 18-гӀча бӀаьшере кхаччалца Испане меттел Франце, Итале мехкашка. Цу ханарча замано дӀадеххача тайпара кердадаьнна куц хиннад цун, пхи струна болаш. Тахан дерригача дунен тӀа локхаш, хозаш ба гитара. Вай программе вена хьаьша ва из безаш, локхаш, хӀанз вайна бӀаргадайнача тайпара. ДӀахо, Жабраил, хьога дала иштта хаттар да са. Берашта из хьеха аьнна уйла хиннай хьа? Мел аьттув ба таханарча дийнахьа берашта из дӀахьеха? Берашта из Ӏомабе уйла хиннаяц са, но ан бакъда цу бераша, массахана бераша, боккхагӀчар Ӏомабе тхона, Ӏомабе тхона дукха наьр аьннад сога. Цхьа шиъ-кхоъ хургва аз Ӏомаваь воккхагӀчарех. Но берашта Ӏомадаь хиннадац аз, Ӏомадаь дац аз, но безам боацаш хиннабац, но уйла хиннаяц са. Дера дӀаволаволча хьа дика вӀаштӀехьдаргда аьнна хет сона из хӀама. ВӀаштӀехьдаргда, вӀаштӀехьдаргдоацаш хӀама дац. Хьо хьоалчагӀашка кегийча нахаца вагӀаш, гитара локхаш хул аьнна хезад сона. ХӀаьта хьога дала хаттар да. ДукхагӀа йолча хана вай кегийча наха малагӀа илли даккха оал хьога? МалагӀа илли хоза хет царна? ДукхагӀа йолча хана кегийча наха сога оалаш дола илли, аз бег илли аргда цох. Бегаш беш. Даьккха илли дар, сага даьккха дацар, саг чулоацам болаш, саг дагавехай. Иштта кегийча нахаца царна дагӀаш, бегаш беш, ну, тхоашта делар да хьо, иштта аз лакха илли дар из, цхьа роликаш яр, яьржа, массанахьа, интернете гӀо дани, хьо йолча со воагӀаш, са карта дехьа воагӀаш. Из илли да сога цар массахана лекха яхар. ХӀанз Ӏа из бега илли даьккхача бакъахьа хетар сона. Бакъда хьо дӀаволавалехьа, вай телехьежархошка ала безам ба са, цига бегаш дола совгӀа хӀама доацилга. Да, да, бегаш совгӀа хӀама дац, цхьан сага доагӀаш илли дац, сай фусам-нана хьаьта а дац. ДӀаволаволча бакъахьа ва хӀаьта. Хьо йолча со воагӀаш, са карта дехьа воаллаш, хачи гвоздоттар а дайга да, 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 хачи гвоздоттар а дайга да, да, да. Хьо сона йийцачун кхы ювца ма кхувда, хьо сона могаяьчун мотт Дала бокъболба дайга да, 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 мотт Дала бокъболба дайга да, да. Эй, да, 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 хӀорай да, хӀорай да, рай да, хӀорай да. Хьо йоагӀа бийса, уд воагӀа бийса, хьо йоаца хана гӀадваха бийса, ва нани фу даьтта деррига да, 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 бедар меттанаг деррига да, да, да. Эй, да, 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 хӀорай да, хӀорай да, рай да, хӀорай да. Дера дика ма аьлар. Ховш да бег илли долга, наьха цо самукъадоаккхалга. Жабраил, эггара хьалха Ӏа аьнна илли дагадоагӀа хьона, малагӀа дар из? «Горы Кавказа» яхаш илли дар, Шамхан Далдаева локхаш. ХӀанз аз даьккхача бакъахьа хет сона. Если ты ни раз не был ты в горах, если не стоял у подножия скал, значит, приезжай к нам в безгорный край. Здесь увидишь ты горной красоты. Встретят здесь гостей теплотой своей. Всякий стар и млад услужить вам рад. Только не забудь ты сказать, мой друг. ДӀахо словарь сона дицдалар. Из илли фу бахьан хержадар Ӏа? Из илли аз кхы иштта хержа дацар, но кавказцига ювцар, горашцига дувцар хоза хийтар сона из. Из бахьанца дӀалхар хаз. Жабраил, сцена тӀа вала атта дац аьнна хет сона. Укх программе. Кхыча программашка тха цига хьабаьхка болча хьаьшаша оалаш хезад сона дуккхаза, сцена тӀа вала хала да аьнна, хьона фу хет цох? Сцена тӀа вала атта дац, сцена тӀа вала нийса йоах цар, хьона хезачар, нийса хезад хьона. Вай мехка, тем более, хала да сцена тӀа латта, цига латташ хаза чӀоагӀа латта веза. Ола болаш. Тховра аз ма аллара, сайга ладувгӀа шо хилара, сай везаш шо хилара, сайцани шун сакъердам мишта боагӀа хов сона, иштта сона боагӀа шоацани сакъердам. Дика хет хьона чӀоагӀа, Жабраил. Даьла раьза хилва хьона. Баркал, Даьла раьза хилва. ТӀаккха вай эфир дӀахо дӀахьоргья. Сона чӀоагӀа хоза хет дахчан пандарца оалаш дола иллеши мукъами. ТӀаккха хӀанз аз вай телехьежархой самукъадаьккхача бакъахьа хетар сона. Гойтал хьай говзал. Лакха-м иштта лакха безаш бар, но сога бахтар дац, аз сайна атта йолча тайпара дӀалакхабой. Вай къам массаза хиннад кхоллама тӀакхувш, хоза иллеш доахаш, пандар локхаш, фат тохаш, халхара бала боаккхаш, хьаьша тӀаэцаш, иштта цун самукъадоаккхаш. ХӀаьта оаха дӀахо хьу тхай программа. Тхоашта ма хулла шун самукъадаккха хьожаргда тхо. ТӀаккха хаттар дарий? Даьра да. Сога кхы а дукха хаттараш да. Жабраил, шун цӀагӀа кхы саг вий мукъама инструменташца къахьегаш? Даь вац, тха цӀагӀа, тха коа-карти, тха гаргарчар, со цаӀ мара. Хьай дезало Ӏомабе чам хилча, Ӏомаде тхо аьнначул тӀехьагӀа фу дар Ӏа царна? Ӏомабе тхо аьлча, Ӏомабе бар аз уж. Ну, са дезал чӀоагӀа тӀера ба, аз со гитара бе белла со цӀагӀа Ӏохайначул тӀехьагӀа тха цӀагӀа концерт хул. Дахчан пандар кхо струна бола инструмент я. Геттара яьржа я из Гуржий мехка. Эггара хьалха пандарах дувц 5-ча бӀаьшере Александрийски Евсебий произведенешка. ГӀалгӀай юкъерча бӀаьшере хиннача йоазошка го йиш я цу инструмента сурташ. Вай къаман юкъе геттара баьржа ба дахчан пандар. ХӀанз а гӀалгӀай илли алархоша лелабу из мукъам локхаш. ХӀанз цхьан хозача иллега вай мехкахой ладувгӀа чам ба аьнна хет сона. Вай мехкахошта аз хӀанз илли аргда-кх, сай язъяь долаш дола. Иман, ислам вайца да, денал долаш гӀалгӀа ва, Дала денна сабар да, гӀалгӀай къаман сий деш ва. Иман, ислам вайца да, денал долаш гӀалгӀа ва, Дала денна сабар да, са вежарий гӀалгӀай ба. Даьхе хьо са сийлахь мохк, са дай мохк, ГӀалгӀай мехка гӀалаш ла, Ӏани Арамхи, беркат да хьо гӀалгӀайче. БӀарг мел тоха баьццар бай, зиззати хатта баьта кӀай, дохку цани Арамхи, беркат да хьо гӀалгӀайче. Иман, ислам вайца да, денал долаш гӀалгӀа ва, Дала денна сапар да, гӀалгӀай къаман сий деш ва. Иман, ислам вайца да, денал долаш гӀалгӀа ва, Дала денна сапар да, са вежарий гӀалгӀай ба. Дика аьлар. Жабраил, Даьла раьза хилва. Жабраил, цхьан сага е мел йола инструмент Ӏомае вӀаштӀехьадаларах чӀоагӀа тамаш ю аз. ХӀаьта ер йоацаш кхыйола инструментаца болх бе хой? Хов. Синтезаторца хов, пианиноца хов. Пандара аккордаш хов сона, ну, со Ӏохайна аз цхьан кӀира локхе, сона шера ховргда из лакха. Со сай вон сайх тамаш еш, сона е мел да хӀама хара. Де, Жабраил, хайна даларе, Ӏа ювцаш йола йихийса мукъама инструменташ оаха вӀаштӀехьаяха ма хургьяр. ХӀаьта сона хетара, дӀахо тӀехьа тӀайоагӀача вай программе, оаха хьоашалгӀа вехача хана хьа вӀаштӀехьаяха хьожаргда тхо хьона уж. Бакъ хургда, бакъ хургда. Жабраил, вай программа йолаеннача хана денз кхаь инструментаца болх бир Ӏа. ХӀаьта хӀанз хьога дала аьнна хаттар да са. Дахчан пандари гитари вӀаший дустачул тӀехьагӀа башхало малагӀа я царна юкъе? Башхало. Гитара, эрсий меттала аьлча, современный, сай ханара болчарца, кагийча нахаца цхьана локх аз. А ер са Ӏомабара бахьан, ер аз лакхара бахьан, боккхийча наха а ма вехий со, боккхийча нах ба сона чӀоагӀа тӀера сога ладувгӀа. ТӀаккха царна болаш бола сакъердамах Ӏомабаь, иштта локхаш ба-кх аз ер. ХӀанз вай мехкахошта цхьаькха цхьа хоза илли Ӏодаьккхача бакъахьа хет сона дахчан пандарца. ХӀанз доккха да-кх из. Яйзар, мала мелодия? Яйзар. «Баьга безам» яха вай гӀалгӀай илли да из. Дала гешт долда цун, Йовлой Залинас лакхад из илли. ХӀанз Йовлой Хьава я из локхаш. Е, Хьава са йиша я. Залина са йиша ма йий, Дала гешт долда цун, Дала къахетам болба. Из балхара чу мел йоагӀача хана тха цига хьачуйий, со зӀамига ца хана, бер дар-кх, со хьаьсте-хьаьсте чуйодар из, деррига дагадоагӀа сона. Жабраил, эрсий меттала аьлча, талантливый человек талантлив во всём оал. Театре болх бе чам хиннабий хьа? Е моллагӀа кхыйола професси кара ерзае? Театре болх бе чам хиннаб, уйла хиннай. Ну, вӀаштӀехьадаьннадац. Ну, хӀанз-м со сай ма дий театр, кхы театр деза аьнна. ХӀанз из никъ ца эцаш, моллагӀа кхыбола никъ хьа хержа безаш хилча, малагӀа хоржаргбар? Сай харжар. ХӀаьта. ХӀаьта. Сайча тӀара варгвац. Эггара дикадар хила дезаш да-кх из. ТӀеххьара цхьа мукъам боаккхаргба шоана. Жабраил, вай программа ерзаеш хьона цхьа хоза ловца баккха безам бар са. Ӏама ма йий со уж хӀара дийнахьа даха. Вай гӀалгӀай къаман культура дегӀайоалаеш, хьайна Дала деннача доккхача начӀала беркат совдоалаш, унахцӀена тӀехье кхераш, вай къаман боккха пайда бахьаш дӀачакхвала Дала аьттув боаккхалба хьа. АлхьамдулиллахӀ. Амин, амин. Даьла раьза хилва хьона, бусалба мел волчун боаккхалба. Баркал. Ӏадика хийла шун, мехкахой, маьрша дахалда шо. ДогӀа тӀадамаш лаьтта дийна дарга тара, дега хӀара мерза дийна бу мукъамо. Хьамсара мехкахой, цу тӀа оаш шуца Ӏадика ювц, маьрша дахалда шо.